Nilidhani tight kumbe umedungia socks. Tunoka uteo kupepeta ndani ndani. Joto kipepeo kanaruka mbalimbali. Shida ni mavideo ananionyesha gandani. Hana maendeleo ya hubonga za jirani. Mushene kanapenda mushene. Mushene kanapenda mushene. Mushene kanapenda mushene. Konyaki. Konyaki unapana mzinga? Hizi jiba. Sasa ndio sasa inakuingia. Nikwambia tu lazima absorb kidogo. Kama na pro moja banga. Kama pro moja banga. Niko na kadem kafupi kanono round. Tukiweka deal kana nipiga maground. Kama FM kejani sitaji sound. Anabonga mob ni kamili niko na pound. Nini kadem tunika sawa. Nikapa juzi. Nilidhani tight kumbe umedungia socks. Ama kupepeta ndani ndani. Joto kipepeo kanaruka mbalimbali. Shida ni mavideo ananionyesha gandani. Mushene anapenda mushene. Mushene anapenda museme hapa nitoe kitu. Mushene anapenda mushene. Hata hii kushikia huko. Mushene anapenda mushene. Mushene anapenda mushene. Washem kupata nilipot. Nilidhani tight kumbe umedungia socks. Tunoka uteo kupepeta ndani ndani. Joto kipepeo kanaruka mbalimbali. Shida ni mavideo ananionyesha gandani. Hana maendeleo ya kubonga za jirani. Mushene kanapenda mushene. Mushene kanapenda mushene. Yara ni kama wewe kuchekeshwa. Sasa naanza ndio. Niko na kadem kafupi kanono round. Tukiweka deal kana nipiga maground. Kama FM kejani sitaji sound. Anabonga mob ni kamelipwa na pound. Kweli ni kadem juu ni kafupi kidot. Niko na kadem kafupi kanono round. Tukiweka deal kana leo. Na feel aje? Nina feel aje? Niko best. Body best hapa. Kidogo. Kabisa. Atisha Deliza. Video ananionyesha gandani. Hana maendeleo ya kubonga za jirani. Mushene kanapenda mushene. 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 Kanapenda mushene. Mushene kanapenda mushene. Mushene kanapenda mushene. Mushene kanapenda mushene. Niko na kadem kafupi kanono round. Tukiweka deal kana nipiga maground. Kama FM kejani sitaji sound. Anabonga mob ni kamelipwa na pound. Kweli ni kadem juu ni kafupi kidot. Bebe usijams unajua napenda jokes. Siwezi kupa shame kukupata nilifort. Nilidhani tight Sisi wote ukisema kuna haki kilifungwa juzi na winga. Sasa usianze kutoa hapa. Tunaongelea kwanza vyoto wawili wenye wanataka kuchangiana hapa. Hii scenario iko hivi. Ni kiweta kwa wheelchair na kiweta kanapenda mushene. Mushene kanapenda mushene. Mushene kanapenda mushene. Mushene kanapenda mushene. Mushene kanapenda mushene.
Upate gari ya ujinga na jimepekwa. Hadi uache hiyo yako kali. Unanifanya niwe tunoka kuteo kupepeta ndani ndani toto kipepeo kanaruka mbalimbali shida ni mavideo ananionyesha gandani ana maendeleo ya kuponga za jirani. Niko na kadem kafupi kanono round tukiweka deal kana nipiga maground kama FM kejani sitaji sound anabonga mob ni kama nilipo na pound kweli ni kadem juni kafupi kidot bebe usijams unajua napenda jokes siwezi kupa shame kukupata nilifort nilidhani tight kubu medungia socks tunoka uteo kupepeta ndani ndani toto kipepe ndani bonga za jirani mushene kanapenda mushene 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 mushene kanapenda mushene. Sasa hizo bana dai hapo wapi?